Mungiakami PS bai khopjak Twi Kormo ADC village Niranjan Hati o tongnai bisi 40 umorni khoroksa bwrwi kwmajak, mung Purno Lakshmi Debbarma, bwsai Robichondro Debbarma. Thangnai 2020 bisi December talni 21 salmarini simi kwmamani tini swk jora manya khun. Bwsai Robichondro Debbarma saka, bihikni bokhorok aswk thik kwrwi, keche keche hoi hai hohom dodon bo khwnai maya. O salo nok ganao tiring palai tongma bai keche keche wngjagwi nokni biyangbo ongkhorwi thangkha sawi manliya. Yagulo yang ayang kwrwng kwrwng amchaio thaio rutugwibo manliya. Haini bai kokthumni bisingtwi bihikno nugwi tongkhe kisa sahordi hwnwi kok kwcharkha koikha lukurokno. Bihik o 21 tarik tring ya da, 21 tarik tringo thana hinwi thango. Hingke thangman se tei nini bo sokpaiya. Hingke khwnao je buma nogo habo tei nini. Hingke aro bo kwrwikha. Hingke abono biyang bo thangkha saimanya. Emne ani bihikni bokhorok bo kisa chathaiya. Bo abtwi gelmel hohom dodono khe bisi soijo bo khaimaya. Biyang bo thangkha tang saimaya. Tring ma bai nini nok bwswk chal? Tring chalya gana no. O gana ni bagwi no bo habai keche beche wngjagwi biyango thangkha, biyango tongkha, nokni nokhor thango. Nokni nokhor thangmani phaiya, phar phaina phaiya, phar phaina phaiya, phar phaina phaiya. Hingke ang tongmaliya. 7 din, jokhon se 7 din kakha, o din khe ang rutugna nachengkha. Twi twi thangkha gari reserve khaiwi, Ompi thangkha gari reserve khaiwi, nini o Jirania thangkha gari reserve khaiwi. Je ani sima joto ang guri naibaikha. Tei maliya. Maliya khe tini to 7 tarik kong thangkha. 2021. 2021. 7/1/2021. Nini bihik kwmamani dini simi nwng tini jora thana rogo kwmao hinsa saikha? Sayakho. Mesindari khayakho? Khayakho. Hingke nwng nini bihikni bumung le tamo? Purnolokhi. Purnolokhi tamo? Debbarma. Nini bumung khai? Tei ani bumung khai Robichandra Debbarma. Nini para le? Para Tikorma. Thana khe bobo? Thana o Mungia. Hingke nwng tabuk nini nihikno je nuknai, mane hasteni lukurokno koio je romwi tondi hinwi. Nini bwrwi je bokhorok kisa mane, mentality mane bobo hai khe wngkha abo? Abo sori haya ni hoi tera wngkha ta, sori haya wngya de bagwi o sikla phuru. Bo sata ang to ta malai man to ta se malai. Bokhorok kiya chaya no, bokhorok chaya ni bisingo aswk aswk bari o aswk aswk ham tongo, mwtai rok riwi kisa aphuru khe susto tongo. Khe bini jani bari phaiphuru khe bo kunu bwsai bwsa siya, nok hubo siya. Abo hai ta. Bui norok phano habwi tongkha, mane buino ono rok phano sao tong hwnwi nwng. Abono hasteni lukurokno ang koio, takhuk tei bukhuk songno. Je jaga nugo, o jaga no bono romwi ano kisa phone o phano sahorna ang to. Ani phone number ri tongo, hingke bini photo bo rijak. Nini bwsa le khorokbwsa tong? Bwsa tongo sat jona. Sat jona. Sat jona ni buma bo? Sat jona ni buma. Sal 14 kawi thangkha, hikni mungsa koktwma kwrwini bagwi hasteni lukurokno kok kwcharkha, nugwi tongkhe rwjak kokduk number o kisa kwrwngdi. Kokduk number 8974721966.